Hello family members, welcome back once again. Sobse age Isor ke dhanyabad di ase. Isor ami khan ke bless kuri kena, bhal din aro bhal homoi ami khan ke bless kuri kena, aji bi yate apni khan la osor te, etia apni khan thumbnail te dikhi kena aha nishina, ami khan laga papa, tai la naam ase Andresen na, aro tai toh hoile toh 56 years hoi kena ase. Aro ena kurina tai alag alag kishim, alag alag hospital te, Dimapur te bhal bhal hospital te loi kena ahishe. Hoile bi tai ekdom etia napari kena dukh pai kena ase. Toh ahibi ami khan further naja agete te tai khan la treatment kinika jai ase, aro kote kinika hoi ase, doctor khan kinika, aro tai laga further treatment tai khan planning ki ase, ami khan tai laga maiki la side phale para huni lobo ahibi. Toh tai khan apni khan toh kinika, etia apni khan la tai la bemar kinika ase aro etia further treatment kinika planning kuri kena jai ase? Tai la bemar toh etia bi matha toh sukia toh suki jaise, hoile bi tai la lungs toh etia bi letera thaki ase. Aro etia bi bia ase etu nohoi, etia bi bhal he ase, hoile bi ek din ek din jai kena tai olop toh kiba hoi jai ase. Etu karne moikhan loi kena bahar te jabole mon ase Guwahati te. Aro loi jabo koile bi poisa karne olop diktar pai ase moikhan. Olop thaka laga bi manu tate thaka te pura jai jaise. Aro manu te bi dhar loi kena sob philai kena ahi jaise. Etu karne loi jabo koile bi tate olop diktar te thaki ase. Etu karne apni khan etia morom nishina moikhan te yad kuri dina ahi dia karne bi bishi thanks ase. Aro etia apni khan morom pura moi la motha te morom ase koile moi aro apni khan la help lobole mon ase koina janai di ase. Thank you. Acha, toh etia tai laga brain surgery hoi kena ase na? Brain surgery hoi kena ase, etu tu hali dise na aro etia bi bahar te sapha kuri kena rakhi kena ase? Dala nai, sapha kuri kena ase, aro 4 months piche te dali bole ase, aro 4 months piche te dalibo koile aro rui aro kati kena he dali bole ase takhan na, aro etu kati na dalishe kiman jabo etu bi kobole napari na ase etia bi. Thik ase, etia ami khan huni loa nishina, tai laga bemar tu ekta ekla nohoi, aro tai etia tai laga brain tu hoile tu, tai la ami khan Nagamese te koile tu mokos, tai la mokos tu hoile tu etu operation kuri kena etu kati kena sapha kuribo nimite rakhi kena olai kena mokos, ami khan la mokos etu tu olai kena bahar te rakhi kena ase, aro etu sapha kuri kena rakhi ase. Etu tu after 4 months tai la etu mokos tu 4 months piche te hi tai laga etu yate kati kena ase, adha pura, adha matha tu kati kena ase. To etu 4 months piche te etu hali bole ase. To etu nimite tai khan tu hoile tu poisa bishi jaise. Ajikali ekla na pura nohoi kena bishi din pura tai laga treatment choli kena ahi thaka pura tai khan etia apni khan la samne te loi kena ahi ase. To tai khan tu kinika hoise koile tu alag alag hospital te berai kena ahishe, alag alag jaga loi kena ahi kena ase. Aro etia ekdom last option apni khan ke laga osor te loi kena ahi ase. Etia etu same kati kena aro bi same kati kena etu piche te etu khan tai la bemar thaka, tai la etu olai kena thaka, brain surgery hoi kena thaka etu hali bole ase. Aro etu tu hoile tu kiman jabo ama para koa nishina kiman jabo najane. Ena hoina tai khan bi mon dukh te ase. Aro koa nishina yate tu etu bhal hobole tu yate tu kobo napare. Etu nimite tai khan tu bahar te etu Guwahati phale hi tai khan laga bhabna tu tate loi jabo koina bhabi kena ase. Aro etu tai la condition tu etia ICU la condition te ase. Hoile bi tai khan ICU te kiman din rakhe? 14 days. ICU te 14 days, 14 days rakhise, hoile bi tai khan etia etu la condition te hobo napara nimite, financially backup kuribo napara nimite tai khan ICU para olai di kena tai khan etia ward te rakhi kena ase. To tai khan bishi dukh te ase, age jabole napara hoi jaise, aro kun ke kobo napara hoi jaise. Etu nimite etia apni khan la samne te loi kena ahi ase. Morom kuri kena apni khan poila te kinika moikhan ke modot kuri kena ahishe. Aji apni khan dukh pai ase, hoi, buji di ase. Etia etu laga din ase, ajikali tu hoile tu bacha khan la admission la aro ajikali tu bishi dukh laga timing te ase, hoi, apni khan ke buji di ase, hoile bi morom kuri kena apni khan yate tai nimite olop solop hoile bi modot kurise koile tu apni khan Isor para apni khan ke bless kuribo koina moi etu tu moi la biswas ase. Kile koile ami khan chutu hoile bi dangor hoile bi moikhan Isor laga kam kuri ase koi kena biswas kuri kena kam kurise koile Isor para bless kuri de. Aro yate bi Proverbs 22 verse 9 te likhi kena thaka nishina, ami khan dukh thakia manu khan ke, nohole bi lagia manu khan ke, nohole bi ekdam dukhia hoi kena thaka manu khan ke bhat hoile bi share kurina khaise koile tu Isor apni khan ke bless kuribo koina moi biswas ase. Tate likhi kena thaka nishina. Ahibi, ami khan khawole thaka hoile bi, eki logote bhag kuri kena share kurina tahan ke modot kuribo. Etu nimite kiman hoile bi apni khan ke rukha nahoi, aro iman dibi enika bi nahoi, hoile bi apni khan pra 10 taka pra loi kena 1000, 100 kiman dile bi apni khan ke welcome kuri ase. Morom kuri kena apni khan la prathana logote ami khan la uncle aro tai laga maiki ke modot kuri dibi koi kena etu bi apni khan ke request kuri ase. Aro dhar sar bi bishi loi kena tai la treatment choli ase. Etu nimite morom kuri kena prathana logote milai dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. To aji la video yate he end kuri ase. Second, third update apni khan kiman kinika modot kurise, etu khan sob details loi kena ahi kena apni khan ke di dibo. Etu karne yate scanner apni khan dikhi thaka nishina scanner yate di kena thaka yate pra modot kuri dibi. Ena kurina second, third update te apni khan ke lobo. So thank you so much and may God bless you. Have a good day.